Bismillahirrahmanirrahim. SMS yang pertamo. Pak Ustaz, aku ingin nanyo, potong kuku di waktu siang hari batal dak puaso? Dak katik-katik, netak kuku batal. Dak apo-apo. Iyo, tahun tadi yang nanyo, "Ustaz, batal dak kalu main ke gigi palsu lagi puaso?" Buka tutup, buka tutup. Jangan be gigi tu ditegok. Ya, kalu main ke be dak apo-apo. Katik mainan, main ke gigi. Main ke wong rumah lah jugo jadi batal. Waalaikumsalam warahmatullah. Pak Ustaz, aku Henry di Mataram. Tolong jelaskan bacaan bila saat salat tarawih and pada waktu kita mau melaksanakan salat tahajud. Apa pada waktu salat tarawih tidak usah ikut salat witirnyo? Boleh, sudah witir salat tahajud boleh. Dalam keterangan Siti Aisyah, Nabi setelah salat witir salat lagi sunat. Wa huwa jalis, Nabi dalam keadaan duduk. Boleh, yang idak boleh tu duo kali witir. Sudah misalnyo, sudah terawih witir, gek malem tahajud witir lagi. Nah, dak boleh itu. La witrani fil lail, tidak ado duo witir dalam satu malem. Ustaz, aku nak nanyo. Aku ni sakit ambeien. Cak mano dengan puaso dan solat kalu dubur aku lagi metu? Yang jelas, kalu memang dionyo solat, itu dibersihkannyo sebelum solat, kemudian ditutupnyo dengan alat yang kiro-kiro darahnyo idak keno pakaian solat. Kalu dionyo ditutup bae, dak apo-apo. Kemudian, memang ado satu gaul, kalu dionyo ambeienan, dionyo metu, nah, dimasukke tu ado gaul memang ngatokan dio batal. Ado pendapat macam itu. Jadi, ihtiyatnyo usahakan, yo, mak mano, biar ambeiennyo idak keluar lagi. Ini be makan jinten item. Jinten ni, jinten item dimakan. Saya mau tanya, kalau nangis and sikat gigi tu batal dak? Terus apo hukumnyo puaso kito idak baco Al-Quran? Iyo, dak apo-apo, sah puasonyo. Nangis samo sikat gigi, sikat gigi batal. Tambah lagi kalau make odol ado raso kan, kalau tetegok jadi batal. Kalau dio idak tetegok, hukumnyo makruh. Kalau nangis, idak matalkan puaso. Wong tuo bae nakut itu. Biar kito idak nangis. Kau nangis, eh? Batal puaso kau. Tahanlah nangis di perut sano. Pak Ustaz, aku pengen belajar ilmu tasawuf. Mak mano ilmu tasawuf itu? Yo, belajar ilmu sifat-sifat mahmudah, sifat terpuji. Tahalli, takhalli, tajalli. Pak Ustaz, mandi wajib yang bagus hari apo? No, mano? Mandi wajib idak tergantung di hari, tergantung di metu. Kalu dionyo habis men, habis boleh borongan laki bini, keluar sperma, nah itu harus mandi wajib. Dak ado nuntut hari apo bagusnyo. Ustaz, bagaimana kalau seorang imam pada salat maghrib tidak melakukan duduk dan baca tasyahud awal, sah apa tidak salatnya? Sah salatnya, tapi dia pakai sujud sahwi terakhirnya. Karena tahiyat awal itu sunat ab'ad. Ye. Ha, kalau tidak dipakai, kalau dia lupa, pakai sujud sahwi. Dan apakah kita sebagai makmum tetap mengikut imam? Iyo, meloki. Melok imam itu. Imam berangkat, melok berangkat. Jangan kita duduk tahiyat dewean. Kalau kita duduk tahiyat dewean, hukumnyo jadi batal. Ustaz Taufik Asnuri and Amri di Merdeka. Ni Amri di Merdeka mau tanya Ustaz, amalan apa saja yang harus dibaca pada bulan Ramadan ni? Ustaz tahu Amri pengen jadi murid Ustaz Taufik, boleh enggak? Terus Amri pengen belajar teori dan praktek solat fardu, boleh enggak? Alamat Ustaz di mana? Ustaz Taufik Asnuri, moga-moga sehat, selalu panjang umur. Yo, insyaallah. Ana balik 12 Ulu, ye. Ana balik 12 Ulu. Cubo gek kalu nak betemu ana di Masjid Agung. Masjid Agung, insyaallah, hari Senin keduo. Ya, insyaallah, Zohor. Ustaz, mak mano ngadepi mertuo yang selalu bicaro galak nyakiti hati? Kadang, Ustaz, galak ku tahan be dalam hati. Aku takut nak nyimbat inyo. Yo, kito nyimbat, dio ngerimbat. Ye? Ha, mertuo yang model main galak memang kadang dah macam-macam lah. Kali apo kurang juan, Apo kurang perhatian dan lain sebagainyo. Iyolah, yang jelas kito yakini bahwa kito tidak melakukan hal-hal yang membikin salah. Sekadar pendapat dio bae. Karena nanyo, kalu kito lagi puaso, terus temen kito bikin kesel kito, terus kito marah-marah, siapo yang salah, temen kito apo? Yo, dionyo jugo salah, yo kito jugo idak pacak menahan hawa nafsu. San mau tanya, kalau perempuan kan ada datang bulan setiap bulannya. Nah, semisal setelah mandi wajib, rupanya keluar lagi, padahal memang sudah habis dan memang jadwalnya habis. Gimana, Pak Ustaz? Puaso en solatnyo. Awak ngatokan sudah habis itu berapo hari? Men itu paling lamo haid itu 15 hari. Jadi, kalu dionyo belum sampai masa 15 hari setelah mandi wajib keluar lagi, berarti dionyo dalam masa haid. Kalu dio sudah habis masa 15 hari, tau-tau dio keluar, namonyo darah istihadah. Mandinyo sah, walaupun keluar darah lagi, becebok bae, tutup, ambek wuduk, solat. Setiap nak solat, istinja, bersihke dulu. Ya Allah, Pak Ustaz, boleh dak kalu lagi puaso telepon samo pacar, batal dak puasonyo? Ngurangi pahalo. Ngurangi pahalo. Pak Ustaz mau nanyo, cak mano ngadepi ibu males solat, terus ibu ini punyo anak bayi kembar, tapi udah meninggal. Apa anak bayi meninggal ni bisa menjamin masuk surga walaupun ibu idak ngerjakan solat? Dak pacak. Yang dijamin pacak boleh nikmat itu kalu wong ibadat. Wongnyo solat, ibadat, berbuat baik. Kalu maksiat, biarpun anaknyo meninggal terus, masih keno azab jugo. Mentang-mentang denger anak pacak masuk ke surga, pacak nulung di akhirat, beranak dibunuhnyo, beranak dibunuhnyo, bedoso. Nak nanyanyo, SMS-an dan teleponan dengan pacar batal dak? Nah, kau lah ini pulo kami. Ngurangi pahalo puaso. Saya muslim tapi melihara anjing, apakah sama hukum buang nasi dengan memberi makan anjing? Gimana sarannya? Ibu Tuti, Bu, jangan, Bu, miaro anjing, eh. Idak masuk malaikat rahmat, Bu. Kalu kito dak masuk malaikat rahmat, rezeki kito idak berkat. Idak berkat. Insya Allah, Bu, jangan, Bu. Malam Lailatul Qadar, malaikat idak masuk ke rumah ibu. Ado anjing. Sudah tu miaro anjing, kalu imannyo salah, Bu, pacak jadi syirik. Karena dio, apo, bergantung kepado anjing yang nyago rumahnyo. La yadkhulu baitan fi kalbun wala suratun. Tidak masuk malaikat rahmat yang rumahnyo ado anjing dan foto yang terbuka aurat. Pak Ustaz nak nanyo, salat tarawih yang baik di rumah apo di masjid? Awak lanang apo betino? Kalu betino lebih afdal di rumah. Ustaz, apo hukumnyo seorang wanita yang tomboy saling menyayangi samo orang seorang dalam artian seperti orang pacaran? Mokasih. Hukumnyo haram, zina. Ya Allah, lanang samo lanang, betino samo betino. Main perang, kentang kenting, kentang kenting. Ye, hukumnyo zina, masya Allah. Dak katek manfaat. Itu samo dengan umat Nabi Allah Lut. Ustaz, apo hukumnyo suami yang nampar bini, tapi bininyo tu galak ngomong jahat samo lakinyo? Terimo kasih. Nabi ngomong, "Wala yadrib wajha." Kalu marah, jangan ngepuk rai bini. Kagek matonyo biru, kito saro ngubati. Kito nabok miring mulutnyo. Giginyo ucul laju, habis giginyo. Senyum dio dak bagus, mangap tambah dak bagus. Jadi, kalu nak ngebuk tempat lain, jangan nampar. Sudah itu idak selesai urusan dengan tampar menampar, bahkan nambah yo urusan. "Ustaz, aku cuman minta nomor HP Ustaz." Mak pacak, ana ni sikok ni lah nomornyo. Mano nak ngenjukkenyo? Njuk tau be, ye. Ha, 0819 789 6600, XL itu. 0819 789 6600. Pernah baca buku bahwa Quran surah Al-An'am ayat 1 sampai 3 sebagai, oh, ayat 1 sampai ayat 3. Setahu ana, ayat 1 sampai ayat 3 surah Al-An'am ini, wong yang maconyo akan dijago oleh malaikat yang membawa pentungan dari besi, kata Nabi, pakai duri. Nah, ngebuki setan yang nak nganggu dio. Jadi, kalu ado setan nak nganggu wong itu, digebukinyo oleh, dengan itu wong yang ngamalkan surah Al-An'am, "Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda wa ja'alaz zulumati wan nur. Tsummal ladzina kafaru birabbihim ya'dilun. Huwalladzi khalaqakum min tinin tsumma qadha ajala. Wa ajalun musamman indahu tsumma antum tamtarun. Wa huwallahu fis samawati wa fil ard. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun." Ini yang nelpon-nelpon di HP, jangan nelpon dulu. Lagi siaran. Kagek be nelpon langsung habis acara. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Taufik, aku hamba Allah di Belajar. Aku nak bertanyo, sah dak kalu solat tarawih di rumah dengan keluarga, sedangkan masjidnyo aku dekat dengan aku? Kadang-kadang problem masyarakat ke masjid tu sikok, galak cepet nian. Ye? Cepet nian ku ngacar semayang. Nah, ucul-ucul hampir sewet. Ado yang telekung tetijak lah, yang ini singgo, cepet nian. Nah, dak sentoso. Lemak di rumah. Kalu di rumah agak sentoso. Nah, di rumah bae. Nak nanyo, cak mano kalu kito hidup dalam rumah tanggo tapi bukan dengan wong yang kito cintai? Mak mano lah, Bu, cobo? Mak mano lah? Ya, ana idak tahu, karno ana hidup dalam rumah tanggo bersama yang dicintai. Nah, jadi agak payah jugo nyawabnyo. Nah, jadi mak mano, Bu? Itulah jingok ini banyak wong telepon ni. Sabar-sabar, SMS ni banyak, jadi sikok-sikok nak dijawab. Aku ni anak lanang udah bekeluargo, kato orang dak boleh pitrah samo wong tuo dewek. Bener dak? Bener. Ya, dak boleh pitrah dengan umak dewek. Dengan wong yang wajib kito nafkahi tidak boleh. Ustaz, hukum onani di bulan puaso apo ganjarannyo? Ganjaran apo? Ganjaran doso. Onani haram hukumnyo, puaso batal, ganjarannyo bedoso. Nah, nerako tu lah men wong bedoso. Wong yang galak onani, jangan arep pacak besalaman samo Rasulullah. Ustaz, saya mau tanya, apakah semua niat salat sunat itu sama? Dan tolong baco niat salat sunatnyo. Oh, beda lah. Salat hajat, salat taubat. Itu bebeda. Lain-lain. Ana minta dalilnyo, Ustaz, perihal alkohol, awak baco Tafsir Azhar. Tafsir Al-Azhar punyo Buya Hamka itu ado dalam kitab Tafsir Ibnu Katsir jugo, ado. Banyak dalam Jalalain. Banyak. Kalu awak punyo tafsir, buka galo sano. Suami istri ciuman di hari puaso batal dak? Makruh. Ye. Ha. Walau nyium pipi, dak boleh. Pergi dulu, cipika-cipiki. Hukumnyo makruh. Kagek idung nyium, mulut sampai tangan ngabak, jadi gawe. Pak Ustaz ni, aku aliong di toko serasi, aku nak nanyo, sudah tiba waktu? Telepon lagi. Tiba waktu bebuka, tapi dak dibatalke dulu, tapi solat dulu. Oh, dak boleh. Dak boleh. Tidak boleh, harus dibatalke dulu. Ngelambatke sengajo, hukumnyo makruh. Fi riwayat, hukumnyo haram. Macem-macem be kamu ni. Bermacam-macam SMS. Waalaikumsalam warahmatullah. Ustaz, apo hukumnyo munu anjing yang bekeliaran di depan musola? Bagus. Anjing tu boleh dibunuh, haram dimakan. Kalu cak dio nganggu, lanjak ke. Ustaz, malam kapan ceramah Sukorami? Dak katik ana jadwal Sukorami. Dak katik jadwal Sukorami. Pak Ustaz, dari Selamet di Pendawa, bapak aku tu lah lebih 3 tahun dak beri nafkah untuk kami sekeluarga. Selama ni zakat fitrahnyo kami tunaikan. Cak mana pendapat Ustaz? Memang dio wajib. Sebenarnyo dionyo idak ado wajib, kareno dionyo idak katik kemampuan untuk mayar zakat. Sementaro dionyo sebagai kepala rumah tanggo. Jadi kalu nak menjuk dio menzakat, dio jangan zakat, beras serah ke dio dulu, kagek dio yang memfitrahinyo. Assalamualaikum warahmatullah. Metsur. Metsur. Metsur, Ustaz. Selamat sore. Macem-macem pulo, metsur. Ustaz Taufik, bagaimana tanda-tanda penghayatan terhadap iman kepada Rasulullah? Fikri, yang jelas mengikuti apa yang diajarkannya, menjauhi apa yang dilarangnya, yang mana sunatnya laksanakan. Ibadatnyo. Pak Ustaz, aku nanya, apakah dosa jika rambut dibonding? Oh, itu masya Allah. Alladzina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Wong yang mendustai ayat-ayat Allah, Allah njuk rambutnyo ikel, maka nak lurusinyo. Berarti dio idak ado ridha samo ketentuan Allah. Kufur nikmat. Nauzubillah. Ustaz, saya mau tanya, gimana hukumnya orang yang udah nikah tapi punya pacar lagi and udah melakukan hubungan SWMI, isteri. Tapi sang pacar janji akan menikahinya. Dan gimana tentang ibadah yang lakukan? Apakah diterima oleh Allah? Mohon dijelaskan. Wassalam di KTP. Hah? Dari KTP. Ketopati. Ini yang bepacaran lagi ni lanangnyo apo betinonyo? Hah? Hukumnya orang yang udah nikah tapi punya pacar lagi and udah melakukan hubungan suami istri. Tapi sang pacar janji akan menikahinya. Nyusu betino ini. Astagfirullahalazim. Zina. Kalau suaminyo tahu, dayus hukumnyo. Nauzubillah, hati-hati kalau sampai bunting. Kagek urusan budak, urusan anak jadi ruwet ini. Jadi ruwet nasabnyo ke mano? Apo anak laki yang asli, apo anak laki yang nyobo-nyobo? Masya Allah. Nauzubillah, summa nauzubillah. Ustaz, aku nak belajar ngaji, boleh dak? Tapi aku malu, aku udah besak dan udah bekeluarga. Ngapo nak malu? Nak belajar. Minal mahdi ilal lahdi, tuntut ilmu dari buain sampai liang kubur, liang lahat. Belajar, Masjid Agung tu banyak nah yang ngajar. Lajulah. Ustaz, gigi aku belubang, ku sumpel dengan kapas, batal dak puasa aku? Jangan awak tegok begi. Kapas tu jangan ditegok. Kalu kapas cucuk ke lubang gigi, dak apo-apo. Tad, apo jawab wong yang ngucapkan jazakallah bil khair? Alhamdulillah. Jazakallah bil khair. Semoga Allah membalas dengan kebaikan. Amin. Atau alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullah. Mutiara Ramadan, Ustaz, kalau wanita lagi mengandung, lalu meninggal, lalu gimana dengan bayinya, hidup atau meninggal? Nah, dikongkon periksa dokter. Ustaz dak tahu. Ado wong bunting mak meninggal, anaknyo hidup, ngagak-ogak jo perut. Yo, kalu awak nanyo hidup apo mati anaknyo, yo nak kito perikso dulu. Tepakso kito gawak ke UGD. Apa? Yang mikso tu. USG. Ya Allah. Hai, puaso ni banyak salah ngomong. Caro lah tuo maklum. Tahun 74 ana. Ana 74 lahir. Umur 35. Ya Allah, kamu ngirim di XL galo. Saku aku nyawab ni. Kalu dicium suami, batal wuduk dak, Tat? Batal, nyenggol lagi batal, tambah lagi nyium. Galak bedesau ati, besau-besau. Cup ciumnyo, ser. Nah, jadi gawe. Di bulan puaso boleh dak kito pake gigi palsu? Aan lah penilai. Yo, men dak gigi palsu, tebok gigi awak. Dak apo-apo, jangan be ditegok gigi tu. Kalu pake dak apo-apo. Ado-ado be, si Aan ngirim gigi lah. Setopik, kalu kito lagi puaso tapi suka penesan laki bini, bedoso dak? Dak apo-apo penesan, agak igik. Saling ngawas rai, misal lucu nyingok laki rai, eh. Rai lakinyo. Lucu tawo. Nyingok bininyo misal kuncit duo. Kan lagi ngoreng pisang. Kuncit duo, dak apo-apo. Oh, dek, kamu mak budak TK, kuncit, dak apo-apo. Yang dak boleh tu kalu mengarah-arah kepada pembatal. Ku mau nanya, minta doa ampunan yang mustajab. Awak ngomong bahasa Indonesia bae. Syarat tobat itu tigo. Kalu benar-benar tigo ini ado dalam hati anda, Allah kampunkan dosonyo. Menyesali dari perbuatan itu, meninggalkan perbuatan itu, dan tidak ada niat untuk mengulangi perbuatan itu. Insya Allah dikabulkan Allah tobat anda. Ustaz, kalu wong nak nikah, banyak pantangannyo dak? Ha? Pantangannyo? Pantangan nak nikah? Dikatoke banyak dak pulo banyak, katoke dak katik ado, yang jelas ado duit dulu. Pantangannyo jangan kawin kalu katik musuh. Dak katik pulo pantang-pantangan. Nah, pantangan apo nak dipantang? Kalu jodoh sampe lah njak ke. Ustaz, kalu pacaran, nah, kau. Berenti aku nyawab kamu cewekan ini. Dah anak siapo-siapo ini. Afwan Ustaz, mau nanya, bagaimana menyingkapi orang yang tidak suka pada kita, padahal orang itu tidak mengenal kita? Bagaimana menyingkapi orang yang tidak suka pada kita, padahal orang itu tidak mengenal kita, hanya tahu nama, mendengar cerita? Sukun ya Ustaz, diamkelah, kito jugo dak tahu ngan dio. Samo-samo dak tahu. Kalu dio dak demen, berarti dio fitnah. Ye? Ha, jadi dak pulo nak diribak gino. Ya Allah, ya Rabbi. Pak Ustaz, ini Lia di skip. Pak Ustaz, Lia nak nanyo, cak mano pendapat Ustaz tentang teroris yang mengatasnamake Islam dengan bom diri dari diri? Cak itu, Ustaz. Iyo, pemerintah kito ni jugo mak mano, nak disamokenyo galo. Kiai yang bejanggut dicurigai, padahal bejanggut sunah Rasulullah. Siang tadi ana nyingok, mencurigai wong make cadar. Laju saro nak nyingkapi baju tu, besingkap wong betino nian jadi gawe. Iyo, kadang-kadang pemerintah ni mak mano lah mereka memahaminyo. Yang idak salah jadi terhukum salah. Ini kabar, dengar kabar, Ramadan ni ceramah nak di apo? Nak ado yang memantaunyo. Tapi bagus jugo, akhirnyo polisi hadir majelis. Bagus jugo itu. Kito nak ngenyamai polisi. Alhamdulillah, ado baiknyo jugo. Pak Ustaz, apo hukumnyo kalu kito puaso ngadepi orang yang sedang marah? Bagaimana cara menghadapinya? Yo, di mano dio ngadep, kito hadepi. Dio di luan, kito di luan dio. Iyo, nak sabar. Kato Nabi, kalu kito marah dalam puaso, jawab, "Ana shaim." Aku dalam keadaan puaso. Ustaz, aku nak nanyo, boleh dak waktu sujud terakhir kito berdoa? Boleh, sunat, tapi jangan terlalu lamo. Kalu jadi makmum, pacak jadi batal. Ustaz, apo benar wong yang diterimo puasonyo masuk surgo pintu Rayyan, terus dio jugo ngelakukan amalan ibadah yang lain, cak solat, ngaji, jugo zakat. Jadi masuk pintu itu, maksudnyo pintu Rayyan, insyaallah. Insyaallah taala. Jangan hadis-hadis dan pemahaman itu disambung-sambung dengan pemahaman kito, ye. Insyaallah taala, kito betemu besok lagi. Wallahu a'lam bishawab.